Islam bukan hanya setakat sembahyang, bukan hanya setakat puasa sunat, bukan hanya setakat berzikir baca Quran, bukan hanya setakat jaga malam tahajud, tapi juga bagaimana kita merendahkan hati kita, yang kita merasa lebih tinggi menjadi jatuh ke bawah, yang di bawah boleh naik ke atas. Inilah yang membuat Abu Jahal, Abu Lahab, dan abu-abu yang lain tak sanggup. Karena mereka untuk duduk bersama dengan Bilal ini merasa berat. Bilal yang susah, Bilal yang hitam, Bilal yang budak kami. Kenapa kami boleh satu majlis dengan Bilal? Nabi Muhammad SAW ingin mengangkat darjah manusia. Manusia ini sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La fadla bainal arabi wal ajam. Tak ada beza antara yang Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza antara yang putih dengan yang hitam. Kullukum min Adam. Semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab. Dan Adam dari tanah. Dari tanah balik kepada tanah, akan dimakan cacing tanah, masuk ke lubang tanah. Maka kita tiada kemuliaan. Kita mulia karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kalimatu haqqin 'alaiha. Kalimat hak 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup. Wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu, dengan itu pula nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar bersama Nabi Muhammad dan masuk ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, jamaah, sahabat dimanapun berada, di tanah ini kita akan bangun kelas. Satu lantai ini ada 4 kelas. Ke atasnya insya Allah 4 lantai. Karena itulah yang paling tinggi anak-anak bisa naik ke atas. Ma'had Az-Zahra, pondok pesantren tahfiz Al-Quran. Mari kita support pembangunan kelas Ma'had Az-Zahra melalui nomor rekening 767 77 77 227. Sekali lagi 767 77 77 227. Atas nama Pendidikan Hajar Rohana, nomor rekening BSI, Bank Syariah Indonesia, nomor 767 77 77 227. Atas nama Pendidikan Hajar Rohana. Niatkan untuk almarhum almarhumah. 1, 2, 3 sak semen, batu bata, kerikil, kosen, pintu, sampai pahalanya. Karena anak-anak penghafal Quran belajar di sini petang, siang, dan malam, mengalir pahalanya sampai hari kiamat insyaallah. Barakallahu fikum. Allah memberkahi rezeki Bapak Ibu semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak raja menangkap balam, balam ditambat di tengah taman. Dari bunyi sambutan salam, nampak jamaah belum sarapan. Apa kabar semua saudara-saudara saya, sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga dengan solawat ini kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang berhormat Datuk Dr. Haji Yusuf bin Haji Yakub, Adun N35 Sindumin, merangkap pengerusi Khazanah Sabah Berhad. Yang berhormat Datuk Mat Bali bin Haji Musa. Yang berbahagia, oh ini nama saya sendiri. Yang berusaha Tuan Haji Awang Quraimi bin Abdurrahman. Yang berusaha Al-Fadil Ustaz Awang Juri bin Awang Tahir. Yang berusaha Al-Fadil Ustaz Muhammad Rizwan bin Kaplin. Yang dihormati Tuan OKK Daud bin Haji Kasim. Yang berusaha Encik Abdullah Abdul Hadi bin Awang Adi. Yang dihormati Encik Syahruddin bin Manro, Ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat yang belum berkahwin dan belum bersunat. Semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan yang baik dan mulia ini kita berkumpul
kerana hati bahagia Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa kita buat maulid? Kita buat maulid sebab kita tidak hidup dengan Nabi, tidak makan dengan Nabi, tidak sembahyang dengan Nabi, tidak serumah dengan Nabi, tak pernah menengok Nabi. Sahabat Nabi tidak perlu buat maulid sebab mereka berjalan dengan Nabi, solat dengan Nabi, berperang dengan Nabi, tiap-tiap hari dengan Nabi. Kita yang tidak kenal dengan Nabi ini memperkenalkan Nabi kepada anak, menantu, kawan, sahabat, jiran kita dengan mengadakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isi maulid itu, kata Imam Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, isi maulid itu 5 saja, tak banyak-banyak. Yang pertama, baca ayat Quran. Yang kedua, baca sejarah Nabi. Yang ketiga, ada tazkirah amar ma'ruf nahi munkar. Yang keempat, ada salawat. Yang kelima, ada doa. Jadi kalau dah cukup 5 itu, maka insya Allah sudah boleh disebut dengan maulid. Makan kalau ada baik, tak ada pun tak apa. Makan sebagiannya membuat, karena itu bagian daripada sedekah. Di tempat saya namanya Maulid Arba'in. Arba' 4, Arba'in 40. Disebut dengan Maulid Arba'in kerana maulid dibuat 40 malam. Jadi saya sangka 40 malam ni dah banyak betul maulid. Ya, tiap malam lebih 1 bulan. Tapi bila saya pergi ke Aceh, ujung Sumatera bagian atas sekali, saya tanya mereka, di sini maulid berapa lama? 90 hari, 3 bulan. Jadi kalau saya lah duduk di situ 3 bulan, balik gemuk. Makan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada kesempatan yang baik dan mulia ini, kita berselawat. Selawat pendek, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lain kepala, lain isinya, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain kepala manusia, lain ya, cara dia buat selawat. Maghribi lain bunyi selawat, Sudan saya dengar lain bunyi selawat, di Mesir pun dengan irama yang orang Melayu pun dengan lagu-lagu nagam dia. Maka ini semua adalah tradisi. Nabi tidak pernah melarang. Begitu juga dengan azan. Azan ada lagunya. Bayati, Soba, Sika, Nahawan, Jaharka, Ras. Maka itu semua baik semua. Jadi sesiapa yang membaca selawat dengan ada lagu, ada irama, baik. Bagi sesiapa yang tak suka, dia baca selawat lurus-lurus saja pun baik juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapi ada orang yang suka dengan dilantunkan. Tadi bila saya turun, maka disambut dengan salawat. Maka kita pun juga di kampung saya, kalau ada akikah, ada walimah, ada nikah, ada pindah rumah, orang ramai-ramai berselawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Maka semuanya baik. Ada pula berselawat dengan dipukulkan duf gendang, maka memukulkan itu pun baik. Kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah. Kalau ada walimah nikah, jangan diam-diam, a'linu, buat istiharkan beramai-ramai. Waj'aluhu fil masajid, buat akad nikah di masjid. Wadribu alaihi bidufuf, pukulkan gendang. Itulah kenapa ada tradisi memukulkan gendang. Ketika Nabi balik daripada perang, datang sahabat, seorang perempuan. Ya Rasulullah, ya, saya bernazar. Apa nazarnya? Saya bernazar, nanti kalau engkau pulang perang dengan selamat, saya akan pukulkan gendang ini. Boleh apa tak boleh?
Kata Nabi, pukulkanlah gendang itu. Itulah mengapa di beberapa kawasan daerah memukulkan gendang. Hadrah. Hadrah diambil dari kata hadar. Hadrah maknanya merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan dia hadir. Walaupun yang datang itu ustaz, habaib, maka ketika mereka datang disambut dengan tala'al badru alaina. Hadrah, merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid dibuat di masjid, ramai, semua orang datang, puan, tuan, datuk, datin, baik, tak salah. Tak sanggup membuat di masjid, dibuat di rumah-rumah juga baik. Untuk apa? Untuk mengingatkan kepada anak keluarga kita, kalau kita mati nanti, maka mereka pun juga akan buatkan maulid untuk anak-anak kita, dan anak-anak kita pun nanti akan buatkan maulid pula untuk cucu-cucu kita. Dan kita buat macam ini sekarang, ini kita meneruskan tradisi yang dibuat oleh datuk-datuk kita dulu. Maka insya Allah sampai hari kiamat negeri kita sepitang, betul? Maka insya Allah sampai hari kiamat terus ada Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Biasanya kitab maulid yang dibaca macam-macam. Dari mulai yang paling tua namanya Maulid Ad-Daibai dari Yaman. Selesai Maulid Ad-Daibai ada lagi namanya Maulid Burdah. Maulid Burdah ini ditulis oleh Imam Al-Busiri dari Alexandria, Mesir. Makamnya di Alexandria, Iskandaria. Selepas itu Ad-Daibai Yaman. Kalau Al-Busiri di Alexandria, Mesir. Lalu kemudian Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. Al-Barzanji ini ulama daripada Yaman. Lalu kemudian dia menjadi mufti, ulama daripada Madinah Al-Munawwarah menjadi mufti di Yaman. Beliaulah menuliskan syair-syair Al-Barzanji. Lalu kemudian daripada Yaman ada namanya Habib Ali Al-Habsyi. Maka kita sebut dia dengan Simtud Durar. Lalu kemudian sekarang masih ada lagi Habib Omar bin Hafiz menuliskan Maulid Ad-Diya'ul Lami'. Ini semua adalah maulid-maulid. Isi daripada syair-syair maulid ini 3. Yang pertama, sejarah Nabi. Yang kedua, solawat Nabi. Yang ketiga adalah doa-doa di dalamnya. Kadang orang campurkan antara Barzanji dengan Simtud Durar dengan Ad-Daibai. Yang biasa saya lantunkan dalam maulid, Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Muhammadun sayyidul kaunaini, Nabi Muhammad adalah pemimpin semesta alam. Sayyidul kaunaini wa thaqalaini, dari kalangan manusia dan jin. Min urbin wa min ajami, dari kalangan orang Arab dan orang Ajam yang bukan Arab. Dialah pemimpinnya. Nanti ketika kita berkumpul semua di padang mahsyar, yang Arab, yang tak Arab, yang Nabi, yang tak Nabi, yang Yahudi, Bani Israel, semuanya pemimpin kita adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kamu. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Kata sahabat Nabi, kalau mengucapkan salam kami tahu. Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Habibullah, Assalamu alayka ya awwala khalqillah, Assalamu alayka ya safwatullah, Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi mengucapkan salawat kami tak tahu. Maka turunlah wahyu diajarkan kepada Nabi Muhammad. Nabi mengajarkan kepada kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi kata Syekh Ali Jum'ah, solawat yang paling elok adalah solawat yang ada Ibrahimnya di dalam. Maka disebut dia dengan solawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Majlis, setiap majlis. Maka kadang kalau kita berjumpa dengan orang, bila bersalaman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa orang kalau berjumpa bersalaman dia ucapkan salawat kepada Nabi? Karena kata Nabi, setiap ada majlis orang berkumpul, kalau tidak dibacakan salawat,
maka majelis itu majelis bangkai, majelis busuk, majelis berbau. Maka orang yang berdua pun walaupun tak ramai berdua, dia tidak ingin majelis dia berdua itu menjadi majelis yang tak baik. Maka ketika bersua berdua, dia tetap ucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ma min muslimaini, dua orang muslim, yaltaqiyani berjumpa, wa yatasaffahani berjabat tangan, illa ghufira lahuma, diampunkan dosa mereka, malam yatafarraqa, sebelum dia berpisah. Maka kita pun juga di dalam majlis ini sudah berkali-kali berulang-ulang kita ucapkan selawat kepada Nabi, dan insya Allah dengan selawat itu mudah-mudahan kita istiqomah insya Allah. Ada model selawat yang di dalam selawat itu ada doa sekali. Dia selawat, kalau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tak ada doa di dalamnya. Tapi Allah tetap berikan balasan. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttan anhu asyara sayyiat, dihapuskan 10 kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, dinaikkan 10 tingkatan derajat. Tapi dalam selawat itu tak ada doa. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tak ada doa khas untuk kita, tapi Allah tetap beri balasan. Nah, ada dalam solawat itu ada doanya sekali. Itu yang selalu juga kita baca dalam program-program tahlil, dalam takziah orang meninggal, dalam walimah, dalam acara nikah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdilana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat, innaka sami'un qaribum mujibud da'wat wa ya qadhiyal hajat. Ini afdal baik semuanya. Hanya saja solawat ini ada yang diajarkan Nabi Muhammad SAW, dan ada solawat yang dibuat oleh para ulama, maka semuanya baik. Kenapa boleh solawat itu dibuat oleh para ulama? Mana dalilnya? Suatu ketika Nabi sembahyang, Sami Allahu liman hamidah. Nabi hanya mengajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tapi rupanya sahabat di belakang ada dia baca doa agak lain. Sami Allahu liman hamidah. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Selepas salat Nabi tanya, siapa tadi yang membaca doa yang tak pernah saya ajarkan? Saya hanya mengajarkan doa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Kamu tadi saya dengar ada bacaan lain. Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Selepas salat Nabi tanya, siapa tadi yang membuat doa itu? Lelaki itu menjawab, saya ya Rasulullah yang membuat doa itu. Kata Nabi, futihat abwabus sama. Saya tengok pintu langit terbuka, turun malaikat berlomba-lomba ingin mencatat, menulis doa yang sudah engkau baca tadi. Itulah dalil bahwa boleh membuat doa, walaupun doa itu tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis Nabi, tidak diajarkan oleh Nabi Muhammad. Boleh kita membuat doa selama doa itu tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Berdasarkan hadis ini, kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, jawazu ihdatsiz dzikri fi shalah ma lam yukhalif bil ma'zur. Boleh membuat bacaan solat dalam solat selama tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Kalau di dalam solat saja boleh, apalagi di luar solat. Hanya saja kalau kita buat doa, doanya berbahasa Arab. Kalau berbahasa Melayu, maka solat kita batal. Jadi kalau dalam solat itu kita buat doa berbahasa Melayu, apakah ketika sujud, ataupun ketika duduk, ataupun ketika tentang tasyahud, at-tahiyatul mubarakatuh sampai fil alamina innaka hamidum majid. Lepas itu kita berdoa sendiri, ya Allah lariskanlah perniagaan saya, batal sembahyang. Tapi kalau kita baca dengan doa bahasa Arab, Allahumma rzuqni rizqan halalan thayyiban mubarakan fi, tak batal salat. Walaupun doa itu tidak diajarkan Nabi, tidak diajarkan Allah dalam Quran, tidak ada dalam hadis Nabi, maka doa itu tetap boleh dibacakan, baik dalam doa solat sunat maupun dalam solat fardu, maupun dalam sujud, maupun ketika tegak, maupun ketika di akhir tasyahud. Mana dalilnya? Imam Syafi'i mendoakan. Imam Syafi'i punya murid namanya Imam Hambali. Dia Imam Ahmad bin Hanbal yang masyhur dengan nama Imam Hambali.
Lalu kemudian ketika Imam Syafi'i meninggal, Imam Hambali mendoakan gurunya. Apa kata Imam Hambali? Da'autu lisyafi'i fi solati. Saya doakan guru saya Imam Syafi'i dalam sembahyang saya. Arba'ina sanah, 40 tahun. 40 tahun. Apa bunyi doanya? Rabbi firli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Rabbi firli, ampunkan saya. Wali walidayya, ampunkan ibu bapa saya. Wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ampunkan Imam Syafi'i. Jadi kalau puan-tuan nanti berdoa dalam sembahyang, baik waktu sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, selepas itu dia tambah doa Rabbi firli wali walidayya wali Ustaz Abdul Somad. Boleh, tak salah, baik sunat fardu wali sunat. Tapi kalau doanya lupa bahasa Arab, ampunkanlah dosa Ustaz Somad, dia tadi tazkirah kejap saja tak lama, batal solat. Sebab bila ada keluar yang bukan bahasa Arab daripada mulut kita, batal. Tapi kalau kita bacakan dalam hati, boleh. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah bukan waktu dia di Makkah, bukan waktu dia di Ka'bah, bukan waktu dia di Taman Raudhah. Orang paling dekat dengan Allah ketika dia sedang sujud. Fa'aksiru fihi du'a, maka perbanyaklah doa ketika sedang bersujud. Berapa lama Nabi berdoa ketika sedang sujud? Kata Sayyidatuna Aisyah, istri Nabi yang menengok Nabi bagaimana Nabi sembahyang. Nabi pernah membaca ayat panjang dalam solat dan sujudnya sepanjang ayatnya. Jadi kalau ayat dia baca surah yang panjang, sujudnya sepanjang ayatnya. Tapi kenapa imam-imam kita hanya membaca setakat paling banyak 7? Karena kata Imam Al-Hasan Al-Basri, tasbih yang sikit 3, yang sedang 5, yang paling banyak 7. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, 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 subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lebih daripada 7 makruh. Sebab apa? Sebab makmum berkunang-kunang. Makmum boleh sakit kepala, pusing kepala. Sebab apa? Sebab terlalu lama sujud. Maka yang dimaksud lama sujud ketika sedang sembahyang bersendirian. Solat sunat hajat, solat sunat tahajud, solat sunat witir, solat sunat di rumah. Adapun menjadi imam, idza amma ahadukum falyukhaffif, kalau kamu menjadi imam, maka ringankanlah bacaannya, tidak terlampau pendek, tidak terlampau panjang, tidak terlampau lama, tidak terlampau sekejap. Maka insya Allah mudah-mudahan amalan-amalan sunnah Rasulullah SAW dengan maulid ini dijelaskan oleh para alim, para ulama kita, dapat kita amalkan sehingga kita istiqomah. Dengan barakah maulid ini mudah-mudahan kita semua istiqomah insya Allah. Apakah Abdul Somad yang berada di atas, yang dimuliakan, yang disanjung-sanjung, yang dialu-alukan, yang disambut, yang dikawal lebih mulia daripada saudara saya yang di bawah kepanasan? Belum tentu. Boleh jadi mereka lebih dulu masuk surga daripada Abdul Somad. Betul apa tidak? Oh, betul kata jamaah. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak menengok badan kamu. Wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu, wa a'malikum, dan amal kamu. Dulu zaman Nabi Muhammad SAW, orang yang paling mulia adalah Quraisy, paling tinggi Quraisy. Arab yang keturunan Nabi Ibrahim. Di bawah Quraisy yang Arab. Arab tapi bukan keturunan Nabi. Yang di bawah itu lagi adalah Ajam yang bukan Arab. Yang paling bawah sekali adalah yang berkulit hitam dari Afrika. Bilal bin Rabah, Miqdad bin Aswad, Najasyi, ini yang paling rendah. Maka ketika Nabi Muhammad SAW datang, maka yang paling tinggi jatuh ke paling bawah, yang paling bawah naik ke paling atas. Siapa yang paling tinggi? Abu Lahab. Sebab Abu Lahab adalah anak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib anak Hasim, Hasim anak Abdi Manaf, Abdi Manaf anak Qusay, Qusay keturunan Adnan, Adnan anak cucu Ismail, Ismail anak Ibrahim alaihissalam. Jadi Abu Lahab itu darahnya adalah darah Nabi Ibrahim, darah Nabi Ismail turun kepada Abu Lahab. Abu Lahab yang di atas turun ke bawah. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum mim masad. Yang paling tinggi Quraisy menjadi jatuh ke bawah. Siapa yang paling rendah? Bilal.
Bilal paling rendah sebab di Afrika. Kampung Bilal itu namanya Nubia. Ini Afrika, yang paling atas Mesir, di bawah Mesir Sudan. Di situ ada kampung namanya Nubia. Berbatasan, bersempadan antara Mesir dengan Sudan itu ada kampung namanya Nubia, Afrika Utara. Orang Nubia ini warna kulitnya dua saja, hitam dan hitam sekali. Tak ada warna lain. Bilal bin Rabah yang paling bawah, paling rendah, miskin, hitam, budak, hamba sahaya, tak ada apa-apa. Tapi Bilal diangkat Allah menjadi paling atas. Bila Nabi mengangkat Bilal? Waktu Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah, tahun 8 Hijrah, Nabi membersihkan Ka'bah. 360 patung berhala dari batu, dari besi, dari kaca, dari emas, dari perak, semuanya dihancurkan. Lalu kemudian tibalah masanya, siapa yang akan naik ke atas Ka'bah mengumandangkan azan. Nabi tidak memanggil Abu Bakar, Nabi tidak memanggil Umar, Nabi tidak memanggil Utsman, Nabi tidak memanggil Miqdad, Nabi memanggil Bilal bin Rabah. Wahai Bilal, naik ke atas. Bilal yang selama ini paling rendah, hitam, susah, miskin, budak, hamba sahaya. Bilal naik ke atas, dia yang mengumandangkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang kafir musyrik jahiliyah di Makkah waktu itu? Alhamdulillah ayah saya dah mati sehingga tidak menengok burung gagak hitam ini naik ke atas Ka'bah. Jadi Islam bukan hanya setakat sembahyang, bukan hanya setakat puasa sunat, bukan hanya setakat berzikir baca Quran, bukan hanya setakat jaga malam tahajud, tapi juga bagaimana kita merendahkan hati kita, yang kita merasa lebih tinggi menjadi jatuh ke bawah, yang di bawah boleh naik ke atas. Inilah yang membuat Abu Jahal, Abu Lahab dan Abu-Abu yang lain tak sanggup. Karena mereka untuk duduk bersama dengan Bilal ini merasa berat. Bilal yang susah, Bilal yang hitam, Bilal yang budak kami. Kenapa kami boleh satu majlis dengan Bilal? Nabi Muhammad SAW ingin mengangkat darjah manusia. Manusia ini sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La fadla bainal Arabi wal Ajam. Tak ada beza antara yang Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza antara yang putih dengan yang hitam. Kullukum min Adam. Semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab. Dan Adam dari tanah. Dari tanah balik kepada tanah, akan dimakan cacing tanah, masuk ke lubang tanah. Maka kita tiada kemuliaan. Kita mulia karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kalimatu haqqin 'alaiha. Kalimat hak, 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu pula nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar bersama Nabi Muhammad dan masuk ke dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Nabi memanggil Bilal, Bilal, ta'al, Bilal, kesini sekejap. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Saya mendengar suara selipar engkau di dalam surga. Lalu Nabi berkata kepada Bilal, apa amalan engkau wahai Bilal? Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas wudhu. Bagi yang sudah melaksanakan, alhamdulillah. Bagi yang masih ragu-ragu, dalilnya sahih, tiada keraguan sedikit pun, hadisnya sahih. Malam nanti boleh, siang boleh, pagi boleh, petang boleh. Ambil wuduk, selepas ambil wuduk, usalli sunnatal wuduk raka'ataini lillahi ta'ala. Ini pun tak pernah dibuat Nabi. Salat sunat wuduk tak pernah dibuat Nabi. Salat sunat wuduk tak pernah disuruh Nabi. Salat sunat wuduk tak pernah diperintahkan Nabi. Nabi hanya mendengar suara selipar Bilal di dalam surga. Maka Nabi memanggil Bilal, apa amal engkau wahai Bilal? Kata Bilal, saya tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas berwudu. Ini juga dalil bagi orang membantah yang mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Pendek saja kaidah yang dibuat orang sekarang, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Seandainya kaidah itu yang dipakai Nabi, pasti Nabi memanggil Bilal, Bilal kesini sekejap. Apa amal engkau? Amal saya solat sunat selepas wudhu. Kalau tidak, saya buat bid'ah. Awak pelaku bid'ah, masuk neraka jahanam. Tapi Nabi tak ada mengatakan itu kepada Bilal. Nabi mengatakan bahwa amal engkau ini baik wahai Bilal. Itu namanya hadis takriri. Kalau ada orang mengatakan
Nabi yang melakukan, hadis fi'li. Nabi yang mencakapkan, hadis qauli. Nabi tidak mencakapkan, mengatakan, Nabi tidak mengucapkan, Nabi tidak melakukan, tapi dia bersetuju dengan perbuatan sahabat. Hadis takriri. Selepas Bilal ditanya, waktu Bilal belum ditanya, hadis apa namanya? Maka dia bukan hadis. Kenapa Bilal boleh berani melakukannya? Karena perbuatan itu tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak sekali nama-nama solat yang tidak dibagi nama oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masuk ke dalam masjid, keluar daripada masjid, masuk masjid, solat sunat 2 rakaat. Tadi kamu sembahyang apa? Solat sunat tahiyatul masjid. Nabi tak pernah bagi nama itu. Tunjukkanlah kita mana hadis yang Nabi bagi nama solat tahiyatul masjid. Tak ada. Nabi hanya mengatakan, idza dakhala ahadukumul masjid, kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk, hatta yusalli rak'ataini, hingga solat 2 rakaat. Namanya tak ada. Jadi membagi nama 2 rakaat tahiyatul masjid itu pun bid'ah, karena Nabi tidak pernah membagi nama itu. Jadi kalau kita mengatakan nama yang dibuat-buat itu adalah bid'ah, berarti apa namanya? Nanti bila saya ditanya orang, tadi Ustaz Somad solat apa? Tadi saya solat apabila kamu masuk masjid maka janganlah duduk kecuali solat 2 rakaat. Panjang betul namanya. Maka dibuatlah nama yang pendek, solat sunat 2 rakaat. Solat sunat nisfu Sya'ban. Tak pernah Nabi membuat solat sunat nisfu Sya'ban, tapi memperbanyak solat sunat di malam nisfu Sya'ban adalah amalan Nabi. Solat apa namanya? Bersesuaian dengan nisfu Sya'ban, solat nisfu Sya'ban. Nabi bertamu ke rumah sahabat. Sampai di rumah sahabat, Nabi diberikan jamuan makan. Selepas makan Nabi minum. Selepas minum Nabi bertanya, aina turidu an usolli? Di mana kamu mahu saya melaksanakan solat di rumahmu ini? Lalu sahabat itu menunjuk tempat di sudut rumahnya. Solatlah di sini ya Rasulullah. Lalu Nabi pun solat di sudut itu. Solat apa namanya? Tak ada namanya. Apa usollinya? Bagaimana niatnya? Usolli sunatan rakaataini, selepas dibagi jamuan makan lillahi ta'ala. Doa yang paling afdal adalah doa yang didahului dengan solat 2 rakaat. Maka ini masuk dalam yang disebut dengan solat sunat hajat. Hajatnya ingin mendoakan sahibul bait. Hajatnya ingin mendoakan orang supaya lekas jumpa jodoh menikah. Hajatnya ingin supaya yang sudah menikah punya anak keturunan. Usolli sunnatal hajat rakaataini lillahi ta'ala. Begitulah amalan-amalan yang dulu namanya belum ada, namanya datang belakangan. Begitu juga dengan amalan-amalan yang dulu belum ada, tapi kemudian ada belakangan. Tapi dasar asas daripada dalilnya tetaplah dari Quran dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka perbuatan-perbuatan kita yang amat sangat banyak sekali, selama dalil amnya masih ada, maka dia masih bernaung di bawah Quran dan sunnah. Adapun perbuatan yang tidak boleh, yang bid'ah, yang dhalalah, yang mungkarah, bid'ah dibuat-buat, dhalalah sesat, finnar masuk neraka, itu adalah perbuatan yang tak ada dalil sama sekali. Tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, tak ada dalam ijma', tak ada dalam qiyas. Hari panas terik, pergi ke bawah tiang, lalu kemudian tegak sampai berpeluh, menatap matahari ke atas. Bila ditanya, apa yang sedang awak lakukan? Semakin berpeluh, semakin banyak pahala. Itu bukan saking banyak peluh banyak pahala, makin banyak peluh banyak sakit kepala. Maka ini bukan perbuatan yang baik. Karena tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam sunnah, tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam ijma', tidak ada dalam qiyas, tidak ada tuntunan dari Allah dan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun bahagia dengan lahirnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rasa bahagia dengan lahirnya Nabi, Nabi pun bahagia dengan lahir dirinya. Mana contohnya? Nabi beribadah pada hari Isnin. Kenapa engkau berpuasa hari Isnin ya Rasulullah? Dzaka yauma wulidtu, hari Isnin aku dilahirkan. Itulah dasar kita berbahagia pada bulan Rabiul Awal, dan tidak hanya pada Rabiul Awal, pada setiap hari Isnin pun kita berbahagia. Kenapa? Karena hari Isnin kelahiran Nabi Muhammad SAW. Nampaknya puan berbahagia betul hari Isnin ini. Iya Ustaz Abdul Somad. Kenapa puan berbahagia? Setiap hari Isnin inilah suami saya bagi belanja lebih sikit.
Supaya apa? Supaya saya memasak, supaya saya siapkan gulai, supaya saya siapkan manisan, supaya saya undang jemput jiran tetangga semuanya. Kami membaca maulid, kami berzikir, kami berselawat, kami berdoa di rumah yang kecil. Maka setiap rumah membuat anak menantu tahu, itu kita sudah mewariskan sesuatu tradisi yang baik. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan, siapa yang membuat sesuatu yang baik, falahu ajruha, dia dapat pahalanya, wa ajru man amila biha, orang yang meneruskannya nanti selepas dia mati juga akan dapat pahalanya sampai pada hari kiamat, min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'un, tanpa mengurangi pahala orang yang membuat pertama kali. Jadi siapa pertama kali yang membuat maulid, menyusun syairnya, menyusun salawatnya, dikumpulkan orang ramai, maka sampai hari ini dia mendapatkan pahalanya. Mudah-mudahan kita yang hari ini ada anak-anak kita yang hadir, belia-belia kita, nanti selepas kita mati menghadap Allah, kita akan meneruskan tradisi ini. Maka insya Allah kita yang sesudah mati pun juga akan dapatkan pahala amal jariahnya insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama di kota Makkah Al-Mukarramah 13 tahun. 40 tahun dapat wahyu, 13 tahun setelah dapat wahyu. 40 tambah 13, 53 tahun. Nabi tidak ada kekuasaan. Dia sembayang di samping Ka'bah. Datang Abu Jahal, Abu Lahab mencekik, menyungkup kepala dia dengan kain. Mereka siramkan dengan kotoran. Itulah kenapa tidak ada solat fardu di masjid selama di kota Makkah. Selama di kota Makkah tidak ada solat fardu di masjid, sebab takut ditangkap, dicekik, dilempar, dibunuh oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Jadi kalau ada di Sepitang ini ada orang Sepitang yang tak pernah ke masjid, berarti dia takut dicekik Abu Jahal, Abu Lahab. Kenapa laki awak tak pernah ke masjid? Dia takut ditangkap Abu Jahal dan Abu Lahab. Tapi selepas Nabi pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, disitulah mereka sholat berjamaah beramai-ramai di Masjid Nabawi. Dan yang menjadi imam adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi imam. Selepas Nabi jadi imam, Nabi mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabi menghadap ke jamaah. Sebetulnya selepas sembahyang itu imam itu menghadap ke jamaah atau menghadap ke kanan. Dua riwayat. Riwayat yang mengatakan menghadap ke kanan, bahwa jamaah meminta sebelah kanan Nabi. Sebab ketika Nabi menghadap ke hadapan, yang paling afdal jamaah sebelah kanan. Selepas sembahyang Nabi menghadap ke jamaah, maka yang afdal adalah jamaah sebelah kanan. Itulah dalil pertama kalau lepas sembahyang imam menghadap ke kanan. Karena jamaah ingin mendapatkan barokah sebelah kanan. Tapi riwayat yang kedua, Nabi menghadap ke jamaah. Di Sepitang, imam menghadap ke kanan atau ke jamaah? Nampaknya banyak yang tak ke masjid. Nabi menghadap ke jamaah, itu adalah riwayat yang kedua. Sebab Nabi selepas dia sembahyang, dia menghadap ke jamaah. Dia nak cek satu-satu. Aina fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan, asyahidun fulan. Mana si fulan, mana si fulan, mana si fulan. Kenapa tidak datang solat berjamaah? Sekarang banyak saya tengok imam, selepas sembahyang dia menghadap ke jamaah, tapi mata dia menunduk. Sebab dia pun takut dengan jamaah. Kalau saya jadi imam, saya selepas sembahyang tak pernah saya menghadap ke jamaah. Kenapa? Sebab saya tak ada kuasa nak menanya mana si fulan, mana si fulan, kenapa tak datang. Maka saya kalau jadi imam, selepas saya sembahyang saya hadap ke kanan, berzikir. Nabi SAW menghadap itu karena dia ada kekuasaan, memakai kekuasaan untuk mendatangkan orang solat berjamaah. Siapa yang tak berjamaah ke masjid, apa kata Nabi? La uharriqanna alaihim buyutahum layan tahiyanna. Siapa yang sembahyang di rumah, siapa yang tak sembahyang ke masjid, jangan ulang lagi. Layan tahiyanna, jangan ulang lagi. Layan tahiyanna, stop.
La uharriqanna alaihim buyutahum. Saya akan membakar rumah mereka yang tak datang sholat berjamaah. Tapi dalam sejarah tidak pernah ada satupun rumah yang dibakar oleh Nabi Muhammad SAW. Itu namanya hadis targhib wa tarhib. Targhib artinya bagi motivasi semangat, tarhib artinya ancaman. Nabi hanya setakat mengancam saja, bukan Nabi membakar. Nah, jadi saya tidak juga ingin tazkirah saya ini nanti di-cut, dipotong. Tolong kalau dengar tazkirah Ustaz Somad, tonton dari awal sampai akhir. Jangan tonton yang 1 menit di TikTok. Bakar! Habis lepas itu, habis rumah di Sepitang kena bakar semua. Nah, bukan itu maksudnya. Nabi SAW itu adalah memberikan tarhib, ancaman. Tapi Nabi tidak pernah membakar rumah orang yang tidak sholat berjamaah. Bagaimana sholat berjamaah ini? Karena dalam hadis itu ada ancaman, menurut ilmu usul fiqh, kalau di dalam ayat, di dalam hadis ada ancaman, berarti lil wujub. Berarti sholat berjamaah itu wajib. Karena di dalam hadis itu ada ancaman. Menurut kaidah usul fiqh, kalau dalam ayat, dalam hadis ada ancaman, berarti wajib. Maka sholat berjamaah hukumnya wajib menurut mazhab Hambali. Baru agak lapang napas sedikit. Rupanya Hambali. Saya mazhab Syafi'i, Pak Ustaz. Itulah kenapa bila kita sampai ke Madinah, sampai ke Makkah, kalau dah terdengar suara azan dari Masjid Nabawi, Masjidil Haram, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haji. Tutup semua tempat belanja. Kenapa? Mereka tutup semua. Kita sangka sembahyang, rupanya dia pun minum teh dalam. Kenapa mereka menutup semua kedai, semua tempat belanja? Sebab menurut mazhab Hambali, solat berjamaah itu wajib. Menurut mazhab Maliki, solat berjamaah ke masjid sunat muakkad. Menurut mazhab Syafi'i, solat ke masjid fardu kifayah. Itulah kenapa di masjid-masjid yang bermazhab Syafi'i, asal dah ada imam sama makmum 2 orang cukuplah. Awak tak ke masjid? Fardu kifayah. Saya cuma ingin sampaikan bahwa ijtihad ulama fiqh ini boleh jadi terikat dengan suatu keadaan. Jadi jangan nanti kita nak mencari-carikan dalil untuk mengambil dalil hanya untuk memudahkan hati kita. Jangan karena kita malas, lalu kita ambil fatwa ulama itu untuk membenarkan kemalasan kita. Kenapa abang tak ke masjid? Fardu kifayah. Mari kita ke masjid, sebab Nabi SAW. Bagaimana dengan perempuan? Sekarang banyak perempuan yang ke masjid, lelakinya pula tak ke masjid. Apakah perempuan wajib ke masjid? Perempuan, kata Nabi, lebih baik solat di dalam pagar rumah. Yang lebih baik lagi di dalam rumah. Yang lebih baik lagi di dalam bilik. Yang lebih baik lagi di dalam tempat yang sempit di dalam bilik. Seelok-eloknya perempuan sembahyang di dalam pagar, lebih eloknya lagi di dalam rumah, lebih eloknya lagi di dalam bilik, lebih eloknya lagi di dalam tempat sempit di dalam bilik. Itulah yang paling elok bagi perempuan. Inilah dalil sebagian orang mengatakan perempuan tidak elok ke masjid. Tapi ada satu hadis lagi mengatakan, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Yang perempuan jangan larang ke masjid. Sila perempuan ke masjid. Dan kalau kita ke Masjid Nabawi, kita menghadap ke arah kiblat, sebelah kiri ini ada namanya Babul Baqi. Babul Baqi pintunya ke arah makam Baqi. Di belakang Babul Baqi ada Babu Jibril. Karena itu pintu malaikat Jibril masuk ke rumah Nabi. Yang ke belakang sekali ada namanya Babun Nisa, pintu perempuan. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tak ada? Itu menunjukkan bahwa perempuan ke masjid. Lalu bagaimana menyelesaikan masalah ikhtilaf antara hadis ini? Maka kata ulama, kalau menimbulkan fitnah di Palestina sekarang, di Gaza, menimbulkan fitnah, perempuan boleh ditangkap oleh tentera Israel, maka perempuan lebih baik dalam bilik, dalam rumah. Tapi di Sepitang ini ada tentera Israel? Tak ada. Maka perempuan ke masjid elok.
baik ke masjid. Tapi perempuan kalau ke masjid menutup aurat, pakaiannya tertutup semua. Perempuan kalau ke masjid jangan guna minyak wangi parfum yang melampau berlebih-lebih. Saking kan wanginya sampai baunya ke imam, hilang ayat imam. Berputar-putar wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud. Hilang simpang lakum dinukum waliyadi. Nah, itu tak boleh. Selama dia di masjid, biasanya di masjid ada tempat perempuan, ada tempat lelaki, ada satir, ada kain. Kalau dia di balik kain itu, dia jangan tertawa, terbahak, terkikik hingga jamaah lelaki pengsan mendengar ketawa dia. Selama dia di masjid, dia tidak ghibah menceritakan aib orang lain. Dia berzikir, bertasbih, bertahmid. Apalagi kalau dah terbiasa dengan maulid, banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Datang kawan dia bercerita, macam mana laki si fulan, anak si fulan, menantu si fulan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau ini boleh dijaga, perempuan elok ke masjid. Tapi kalau tidak mampu menjaganya, maka perempuan lebih elok di dalam bilik, lebih elok di dalam rumah, lebih elok di dalam tempat yang sempit, supaya tidak menimbulkan fitnah. Jadi sebenarnya Nabi SAW sudah ajarkan ajaran yang Masya Allah Tabarakallah. Setiap tempat sujud Nabi itu dijadikan sahabat sebagai masjid. Nabi ketika hijrah dari kota Makkah sampai ke Madinah, sebelum Madinah dia berhenti sejenak selama 4 malam. Hari Isnin dia sampai, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Kebetulan ini hari Jumat. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. 4 malam dia di Quba. Satu masjid terbina, itulah dia Masjid Quba. Selesai dari Masjid Quba, Nabi hari Jumat menuju ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Hari Jumat. Hari ini hari Jumat Nabi bertolak dari Quba ke Madinah. Dan ketika di tengah jalan masuk waktu Jumat, Nabi sholat Jumat. Tempat Nabi sujud sholat Jumat tidak di masjid, di tanah lapang, di padang. Nabi sholat Jumat, tempat Nabi sujud di padang itu dibinalah masjid oleh Umar bin Abdul Aziz. Nama masjid itu namanya Masjid Al-Jumu'ah. Panjang umur, sehat badan. Dari Quba ke Madinah, mudah-mudahan kita boleh singgah di Masjid Al-Jumu'ah insyaallah. Tapi pengalaman saya membawa jamaah umroh, jarang jamaah bertanya di mana Masjid Al-Jumu'ah Ustaz. Ada beberapa jamaah lah yang tanya mana Masjid Al-Jumu'ah. Yang banyak tanya di mana jual tempat celak Ustaz. Tak salah, pakai celak pun sunnah juga. Ismit namanya. Ada batu hitam ismit yang dipakai oleh Nabi SAW untuk menjaga mata. Ini menjaga mata. Menjaga mata. Jadi ismit ni elok jaga mata. Iya. Saya dah belikan 3 Ustaz supaya menjaga mata suami saya, supaya tak menengok isteri orang lain. Ismit ini adalah yang dipakai sekarang, yang dipakai untuk celak mata supaya menjaga mata. Maka Allah Subhanahu wa taala menceritakan ini semua melalui lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya apa? Supaya kita ambil iktibar pelajaran. Di bulan Maulid itu diceritakan semua kepada jamaah supaya jamaah ambil. Tapi saya tidak mampu untuk menceritakan tentang Nabi 63 tahun dalam 60 menit. Siapalah Tuan Guru, Ustadz Habib yang boleh menceritakan hidup Nabi 63 tahun dalam 60 menit. Kalau ada orang yang mengatakan saya boleh menceritakan 63 tahun dalam 60 menit, bahasa Arabnya mustahilun. Makanya siapapun yang bagi tazkirah maulid, datang duduk dengar. Di surau, di masjid, di musola, di rumah, di bilik, di office, datang saja. Sebab maulid tentang ini boleh jadi tak diceritakan ini, maulid yang ini tak diceritakan ini. Dan kalau ada maulid yang diceritakan secara berulang, itu menguatkan hati dan akal fikiran kita, supaya kita lebih cinta. Hafal kaji kerana diulang, pasal jalan kerana dilalui. Begitu pepatah orang Melayu. Hafal kaji itu karena selalu diulang. Pasal jalan, ini jalan ke sawah, jalan ke kebun kita. Kalau dia selalu kita lalui, dia pasal sampai tak tumbuh lagi rumput, maka insya Allah begitu juga lah dengan maulid itu. Kita datang, kita dengar, kita duduk, kita berzikir, kita beristighfar, kita berdoa, kita berselawat. Mudah-mudahan mendapatkan barokah maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun yang kedua itu perang bernama Perang Badar. Dari kota Madinah ke Badar itu
150 km. Dari kota Madinah ke Badar, Nabi naik kuda. Berapa umur Nabi ketika dia perang Badar? Kita kira sama-sama. Nabi dapat wahyu umur 40. Di kota Makkah berdakwah 13 tahun. 40, 13, 53. Perang Badar tahun kedua. 40, 13, 2. 55 tahun. Nabi umur 55 tahun naik kuda 150 km. Umur 55 tahun. Nabi Muhammad umur 55 tahun naik kuda 150 km. Umat Nabi Muhammad umur 55 tahun medical check up. Kalau kebetulan yang saya sebut ini sama nasibnya macam tazkirah saya, jangan tersinggung. Kunci mendengar tazkirah pengajian itu satu saja, jangan tersinggung. Sebab beberapa jamaah tersinggung, balik meninggal. Saya bukan berarti saya sihat, enggak. Saya pun ada juga sakit-sakit. Saya banyak jamaah tanya, saya tengok ustaz ini sihat saja. Saya bilang saya sehat, sebab saya tak pernah ke hospital. Kalau kita ke hospital, dia medical check up, pasti dia katakan sakit. Tapi saya tetap ke hospital membawa anak saya. Baru pekan lalu saya ke hospital membawa istri saya, membawa anak semua. Jangan tambah rukun iman kita menjadi 7. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi wa hospitalihi. Tapi kita tetap ikhtiar berusaha ke hospital. Saya tetap ada sahabat doktor. Saya tetap bertanya mana baik, mana tak baik, mana elok, mana tak elok. Tapi jangan kita rosakkan pikiran kita, rosak tauhid kita. Kita makan yang elok-elok, kita minum yang elok-elok. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Ini banyak orang sekarang, duit banyak, makanan banyak, tapi tak makan sama sekali. Nak dikasih makan kambing, kolesterol. Nak minum teh tarik, diabetes, gula darah. Tahan ini, tahan ini, tahan ini. Datang malaikat maut, mati. Allah tidak larang kita makan. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Yang tak boleh, wala tusrifu, jangan berlebih-lebihan. Saya dijemput ke tepi laut. Sampai ke tepi laut, di atas meja semua jamuan makanan ada. Ketam ada, udang ada, sotong ada, kerang ada, semua ada. Yang di samping itu saya tengok ada tentera, ada polis, ada ketua wilayah, ada semua ada. Saya tengok semua, tak ada satu pun yang makan. Kata saya, kenapa tuan-tuan takut nak makan? Saya ajarkan doanya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Ku sebut nama Allah. Kalau sudah ku sebut nama Allah, satu pun tak ada yang boleh mendatangkan mudarat, baik di bumi maupun di langit. Ketam ni kan di bumi, ya dia tak boleh mudarat. Burung ni di langit, ya dia pun tak boleh mudarat. Jadi kita makan, Ustaz, makan. Nanti bila saya sakit, saya tak tahu. Kita ni hanya ikhtiar dan usaha. Semuanya kita balikkan kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata. Saya kalau terlampau takut, kalau terlampau mendengar cakap orang, saya tak akan sampai ke Sipitang ini. Ustaz nak ke mana? Saya nak pergi ke Malaysia. Malaysia di mana? Malaysianya nanti ke Sabah, ke Sarawak. Dari Pekanbaru Riau, transit di KLIA. Dari KLIA terbang ke Kota Kinabalu. Dari Kota Kinabalu terus sekarang Sipitang. Nanti terus lagi esok sampai ke Bintulu. Nanti lalu kemudian Sibu. Dari Sibu baru balik. Kalau didengarkan cakap orang, oh jauhnya. Belum lagi kita berjalan, kita dah mati duluan. Hidup ini sebenarnya tidak susah. Hidup ini sebenarnya tidak payah. Hidup ini tidak sulit. Hidup ini tidak sakit. Yang susah, yang payah itu adalah mendengarkan komen orang. Betul tak betul? Banyak yang mengaku betul. Zaman dulu, kalau kita duduk di rumah,
Kita kunci pagar, kita kunci pintu, kita kunci tingkap, kita kunci rumah, kita tak dengar komen orang. Zaman sekarang, kita kunci pagar, kita kunci bilik, kita kunci tingkap, kita kunci pintu, kita kunci rumah, kita duduk di rumah, kita tetap di komen orang. Di mana? FB, Instagram, YouTube. TikTok paling banyak. Maka yang paling tenang adalah kalau kita tidak mendengarkan cakap orang. Cakap orang ini 1000 orang 2000 cakapnya. Cakapnya lebih banyak daripada mulutnya. Maka yang paling tenang adalah betul kata Allah, betul kata Rasulullah, betul kata ulama, sir ala barakatillah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Saya nak masuk hutan. Saya dalam program 6 bulan sekali masuk ke hutan. Saya dengar kabar Ustaz nak masuk ke hutan. Iya. Oh, hutan ni banyak hantu Ustaz. Nanti bila Ustaz masuk ke dalam hutan, orang hutan ni nanti bagi Ustaz jampi-jampi, Ustaz kena racun, Ustaz nanti ditangkap harimau. Ustaz, saya dah balik 10 tahun masuk hutan sampai sekarang. Harimau pun tak ada selera nak makan. Yang penting kita berdakwah karena Allah Subhanahu wa taala. Masalah cakap orang jangan kita hiraukan. Maka inna a'tainakal, aku kata Allah Ta'ala sudah bagi kamu nikmat yang besar. Inna a'tainakal kautsar. Bagaimana membalas nikmat Allah? 2. Fasalli li rabbika wanhar. 2. Cara membalas nikmat Allah yang pertama, fasalli, sembahyang. Tegak, rukuk, sujud, duduk, sujud, tasyahud, salam, zikir, doa. Fasalli li rabbika wanhar. Wanhar berkurban. Duit, beli kambing, beli lembu, berkurban. Fasalli li rabbika wanhar. Adapun musuh engkau, orang yang mengolok engkau, orang yang mengejek engkau, inna syani'aka huwal abtar. Makanya kalau puan tuan, ada jiran, kawan, sahabat, tetangga selalu mengejek, selalu mengolok, jangan lawan. Bacakan aja ayatnya. Inna syani'aka huwal abtar. Kalau kita baca ayat ini, sebenarnya bunyi ayat ini macam-macam tak sesuai. Mana boleh Ustaz sebut ayat Quran tak sesuai? Bunyi ayat ini mestinya begini. Inna a'tainakal kautsar. Kami sudah bagi nikmat besar pada engkau. Fasalli li rabbika wanhar. Balaslah nikmat ini dengan sembahyang dan berkurban. Inna syani'aka huwal abtar. Musuh engkau mestilah engkau maafkan. Tapi ayatnya tidak begitu bunyinya. Inna a'tainakal kautsar. Kami berikan engkau nikmat yang besar. Fasalli li rabbika wanhar. Balas nikmat Allah dengan salat dan berkurban. Inna syani'aka huwal abtar. Musuh engkau jangan engkau pikirkan, serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya pikirkan haters yang attack, berapa kali akun FB hilang? Berapa kali akun-akun itu kena ban? Tapi kita tak fikirkan itu. Iyakah Ustaz Somad tak fikirkan komen-komen orang di Instagram, di YouTube, di TikTok semua? Saya baca, tapi tak saya fikirkan. Saya baca. Ada beberapa yang saya ingat. Ada beberapa komen yang saya ingat. Ustaz, jadikan aku yang kedua. Itu saya ingat sikit. Yang perlu kita fikirkan macam mana kita mati husnul khatimah. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana selama di alam barzah ada amal yang mengalir. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana bangkit di padang mahsyar kita termasuk yang dapat naungan aras. Amin. Yang kita pikirkan macam mana waktu meniti titian siratal mustaqim kita yang kencang macam kilat. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana ketika nanti dihisab kita termasuk yang tidak kena hisab, terus saja masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Bila jamaah si pitang ini nanti masuk surga, amin. Semua jamaah si pitang ini masuk surga, amin. Sampai di surga mereka bertanya kepada malaikat, malaikat, mana Ustaz Abdul Somad? Malaikat menjawab, Ustaz Abdul Somad dah lama tunggu di VVIP. Amin. Sebenarnya saya nak minta amin tu. Cuma cara saya begitu. Kadang doa kita untuk diri kita belum tentu makbul. Kenapa? Karena doa kita untuk diri kita. Tapi kalau doa orang lain untuk kita,
Saya banyak jamaah bertanya, kami kawal Ustaz Somad, kami menemani Ustaz Somad, kami berkhidmat dengan Ustaz Somad saja, letih kami. Ustaz tazkirah lagi, bagi ceramah lagi, 1 hari 3 kali, pagi, siang, malam, macam makan ubat. Kenapa Ustaz sihat-sihat saja? Apa Ustaz makan? Saya makan roti canai. Apa Ustaz minum? Saya minum teh tarik. Kenapa Ustaz sihat? Saya yakin dan percaya saya sihat karena doa orang Sipitang. Karena mereka pasti semua berdoa, ya Allah, panjangkan umur Ustaz Somad, sampaikan dia ke Sipitang ni ya Allah. Selepas dia sampai ke sini, selepas itu terserahlah ya Allah. Nak mati dia matilah. Selepas dari sini, orang Bintulu pula doakan saya, Ustaz Abdul Somad, sampaikan dia ke Bintulu. Selepas sampai Bintulu ni, aku serahkan dia pada engkau ya Allah. Selepas itu orang Sibu pula berdoa. Teruslah. Jadi Ustaz ni bila rehatnya? Pergi ke Sipitang, pergi ke Bintulu, pergi ke Sibu, nanti balik dari sini pergi ke Riau, balik dari Riau pergi lagi ke Palembang, Sumatera Selatan. Selepas itu pergi lagi. Bila Ustaz rehat? Rehatnya nanti bersama orang baik di surga Jannatul Firdaus. Ar-Rahah fil Jannah. Rahah itu nanti di surga. Banyak orang menyangka nanti nampaknya anak-anak nih kalau dia dah universiti kita agak rehat sikit. Rupanya makin universiti makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau anak nih dah berkahwin, dah menikah, dah ada isteri, dah ada suami, kita agak rehat sikit. Rupanya selepas dia menikah, dia punya anak, anak dia pula dia letakkan di rumah kita. Nampaknya nanti kalau cucu kita nenek besar, kita dah rehat sikit. Rupanya makin banyak, makin tak rehat, makin bising, makin banyak, makin tak sempat mengaji, makin tak sempat tahajud, makin tak sempat duha, makin kena air kencing, makin banyak masalah. Jadi sebenarnya rehat kita ni bila? Nampaknya nanti kalau dah pencen rehat, rupanya pencen tak juga rehat. Kenapa? Sibuk pula nak menonton filem India dan Korea. Jadi sebenarnya rehat kita ni bila? Kita rehat nanti di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Kami jadikan manusia itu dalam hidup ini sulit, susah, payah. Tapi susahnya orang beriman menjadi pahala. Berpanas-panas, berjalan kaki, berpeluh keringat, tetes air mata dan darah. Semua yang datang dalam tazkirah Maulidur Rasul ini, yang datang dari pagi hinggalah ke siang, yang tak dapat tenda, yang tak dapat atap, yang tak dapat payung, yang kena panas, setiap tetes peluh keringatnya dibalas syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula pukul 9 lewat 9 suku, sekarang dah pukul 10 suku. Walaupun saya tak tengok jam saya, tapi terasa dari kaki ni terasa dah 1 jam saya tegak berdiri. Mudah-mudahan 1 jam bersama ini semuanya bernilai amal soleh. Bagi yang menyampaikan menjadi amal jariah, bagi yang mendengar dan nanti disampaikan kepada anak-anak, cucu, menantu, kawan, jiran kita, semuanya juga menjadi amal jariah insyaAllah. Bagi yang boleh sampaikan dengan lisan, sampaikan ke anak menantu di rumah dengan lisan. Bagi yang tak boleh menyampaikan dengan lisan, maka boleh nanti dia share ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Jangan lupa selamatkan anak-anak kita, masukkan ke Ma'had Tahfiz Al-Quran. Ada ustaz kita dari Jordan, dari Jordania. Jangan lupa selamatkan anak kita, sebab kita semua akan ditanya. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Semua nikmat akan ditanya. Kullukum ra'in. Setiap ayah, setiap bunda akan ditanya di hadapan Allah. Wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Tentang anak, tentang istri, sehelai rambutnya yang nampak akan ditanya. Maka pendidikan agama juga akan ditanya. Maka belikan kitab sejarah supaya anak kita tahu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir majlis, mari kita sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua istiqamah iman dan Islam. Anak-anak kita soleh dan solehah, keluarga kita sakinah, mawaddah warahmah, Sipitang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, pemimpin kita adil dan amanah. Ala hadhihi niyah al-Fatihah.